Nan zate kan zate cungah kan Bawipa Jesuh Khrih chung na chuakmi thluachuah thar a thar tein tlung ko seh. I a hmasa te caan tawite lawmhnak biachim ka duh. Nan Khrihfabu Pathian dawtmi Khrihfabu ah luhnak nawl a ka petu Pathian le khuakhang laireltu nan zate cungah pastor te khuakhang laireltu nan zate cungah kai lawm tuk member vialte nan zate cung kai lawm tuk ti kha caan tawite van chim ka duh. Cun kei hi Bawipa nih a ka zaangfah ve caah sal santlai lo bik ka si nain manh lo taktak in Laimi vawleicung umnak poah Bawipa nih a ka hman lio si le nan thlacamnak hi ka herh tuk ve ko. Zeicah ti si ahcun Pathian rianṭuanmi pawl hi mitkuh vuai zong kan hau, thadam zong eh zeikan ti lai, kan tha zong a dam deuh hau, lungnomh zong a hau caah khan a lam kip in thlacam piak kan hau ti kha ka van in sawm hna. Kan Laimi hi khamhnak tiang lawng si loin Pathian pennak chungah a lutmi kan si khawhnak ca ding kei hi Bawipa nang hman lio si caah kan Laimi vialte hi pennak ram chung i kan lu ahcun nun timi hi a nuam tuk cang le khamhnak tiang lawng cun nan re a thei tuk. Vancung pennak lu ahcun vulei hi a nuam tuk. Vancung na pennak tlun bantukin vulei na pennak tlung ko seh. Vancung na duhnak an tuah bantukin vulei na duhnak tuah si ko seh timi kha van phak ah hin cun vulei hi thluachuah zong hal len hau ti lo i vawlei cung i kan tonmi thil vialte harsatnak vialte hna zong hi ngaihchiat mitthli tlaknak a si rua kan timi hi kan nun a kan remhtu le kan hmuh bal lomi thluachuah kan hmuhtertu an i cang dih. Vawlei cung hi zeizong vialte hi a ṭha dih ai cang ko, a mak tuk le. Cucaah cun Pathian pennak kauhnak ca dingah kan ṭuanṭi hna lai ti kha kan sawm duh hna. Hika ṭhumi hna hi khamhnak nan conak a sau tuk cang. Thi law almi mei alh chung nan tla lai lo, zeicahtiah Khrih a zummi lawngte nan si cang caah vancung nan kai ko lai. Sihmanhsehlaw minung hi kan piangthar ko nain Bawipa Pathian nawl a ngai tukmi nih kan co dingmi thluachuah cu Bawipa Pathian nawl a ngai lomi nih co phung a si lo. Zeithlai law tanghra awng lomi nih college university an kai kho bal lo. Ai toidor tukmi nih co dingmi thluachuah cu mipiangthar ai toidormi nih co dingmi thluachuah cu duh paoh ummi mipiangthar nih co khawh a si lo. Mi a ngaithiam lengmang mi ṭah bu zong mi a ngaithiam lengmang mi nih co dingmi thluachuah cu a lung a lianmi ai uah mi nih co khawh phung si lo. A dingfel taktak mi mipiangthar tangka ngamu tamat kong zongah a dingfel mi ṭhek pek zong a dingfel mi nih co dingmi thluachuah cu ṭhek pek zong i li li a tuahmi nih co phung si lo. Dinnak kong hi chim ka duh ngai nain nannih cu kan caan tawi le ka chim manh lo. Laimi mi piangthar mi hrokhrol kan tam tuk. Hrokhrol timi hi zudin le kuak zuk le khaini lawng hi kan ti hlah aw ti ding si lo cu. Zu hna kan din lio he no zuding pawl hna kan i duh tuk do. Nu le pa tang ka fir chom in do zu kan i dang vir aw. Ṭhek tangka kong te hna i cozah tangka hna ei ngam mi bantuk cu hmailei ah mi cu nan fale chan nan rawk dih ko lai cu. Kata kan thil a kal. Cucaah minung nih hin khamhnak kan van co khawh le cangka hin toidor nun kan nei hlei lo, mi ngaihthiam nun kan nei hlei lo, thluak hmanh kan thiam hlei lo, dinfel kan thiam hlei lo. Kan van pianthar bak hin kawl cuahmah hau ko cu. Zero Bible ah ai ṭial dih cu te. A kawl bak in kawl hau cu aw. Le cucaah tuchun ai ruat ṭi ka duhmi cu atu kha chairman zong nih a van chim. Caan kha unlimited bak sala ti si le zei can dah ka chim la ka thei ve lo. Tuchun cu biakinn ah khat te nan rak chuak a sunglawi tuk. Lamhlapi mi hong min an um. Nan lawi tikah nan tak lawng lawi loin thluachuah he nan lawi dingmi kan duh piak tuk hna. Kal lei ah amah ning, kir lei ah amah ning dawh kan tam tuk cu aw. Biakinn ah zeiti dah kan hon? Hmuhning ṭhan, a lam kabi ṭhan dingah, Pathian biak dingah, Pathian thangṭhat ding kan ra hna. Tuchun ai ruat ṭi ka duhmi cu zeidah si ti si ahcun ai toidormi paoh Pathian a kan cawi lai. Tuchun ni ai toidor cuahmah mi hi thluachuah timi hi atu kum khat kum hnih men zoh ding a si lo. Na fale chan na zoh lai, kum 15, kum 10 na zoh lai. Pathian dantatnak le chiatsernak le chimhhrinnak zong hi kum 10, kum 8, kum 15 a ra tawn. Cucu Pathian lei thil a cuan taktakmi nih kan theih. Kan Thlantlangpi ka conh, kan Hakha ka conh, Laitlang Kawlram ka conh dih, American atu i kan phaknak kum 20 kum 15 hrawng hna simi kan nunzia zong ka conh dih. Zeiruangah Pathian cu tangka nak ka duh deuh, inn nak ka duh deuh, minthannak ka duh deuh, nupi le fale zawnak zong ka duh deuh. Curuangah Bawipa nih hin mi tampi nih hmuh khawh lomi a kan hmuhter. Minung nih hin ai toidormi kan kawl hna i kanmah toidor i toidor ai toidormi thluachuah co ve kan i tim lo. Na va ai toidor nai lawm ko lo maw? Na nupi ai toidor nai lawm ko lo maw? Fa na neimi hna nih toidor nai lawm ko lo maw? Nangmah teh keimah teh. Ai toidormi kawl ti hna hlah, nangmah kha toidor nun nei ding kawl. Miding kawl ti hlah, nangmah kha ding ding kawl. Annih chung cu thla an cam tuk ti ti hlah, nangmah kha cam. Anih cu rawl a ul tuk, Pathian thlarau nih hruai timi kha nangmah kha si zuam ca. Cucu Jesuh cawnpiaknak si cu. Mi chambaunak hmu ti hlah, nangmah chambaunak i hmu cang. Khrihfabu chung zongah hin aw Tuchun ah Khrihfabu ṭhanchonak ka chim hnga maw ka ti, ka vai vuan zei ruangah tiah chim ding a tam tuk. Mizo nu pakhat nih phung a tette khanmi ka ngeih le nungak nu pakhat cu pumh a huam ti lo ti si. Zei ruang dah huam ti lo ti si ahcun Khrihfabu ah hin ani deuh ani deuh timi kha a tlingmi pakhat hmu hna hmanh hmu ti hna lo le an pastor sin ah va kal le pastor pa pumh ka huam ti lo. Ani deuh ani deuh ka timi vialte hi ahohmanh an chambau dih. Thil ṭhalo an tuahmi ka thei dih caah kei zong hi ka huam ti lo pumh a ti. Amah chambaunak pakhat ai hmu ti lo. Tikah an pastor pa nih timi cu kha a cun ka nau nu ti chungah asala hrai chungah ti khi rawn law ti cu a khat dengmang an rawn law biakinn i va hel law dor khat hmanh ti chungah tlakter hlah asala vawlei a tlakter hlah law ka sinah aning tein ran chuahpi ti si. Ti cu ai ken le a va hel tik a tli la ti phang tu le khua zoh bak lo. A hrai lawng cu zoh peng le tli lo tein a pastor pa sin hong hong pak pi ṭhan. Dor khat tal le tle maw ti le tle hlah zero cun ka ven peng ka zoh peng ti ti. Khuadang na hmu maw ti hmu hlah ti lawng ka zoh peng ti ti cu. Biakinn na kal ah hin mi tlamtlin lonak zoh peng hlah nangmah chambaunak tu khi zoh ti si cu. Minung hi aw mah chambaunak i hmuh ahcun mi chambaunak hmuh khawh si ti lo cu. Mi sual na phawt nakin van i check ve hmanh na tei la nangmah nih. Zei ruangah tiah cun na kong cu nai thei deuh cu aw. Cu ruang cun me cu kan Bawipa Jesuh nih ni 40 zan 40 thla cam hnu ah tlang cu hong ṭum le minung kan thinlung a thei tuk caah mi chambau ka si ti ai hngalmi cu lunglawm mi nan va si dah vancung pennak nan mah ta si ti cu. Nan Khrihfabu hna i aw nan daw maw Khrihfabu ti nung daw nan ti ko la cu aw hiti daw so cu si lo te Khrihfabu caan ah rawl ul hi pei daw si cu. Temtuar caan pek pekchan nun neih cu thluachuah vialte cu kanmah sinah kir dih ṭhan cu. Kha a si ahcun tu cu toidor kong kan kan kal lai i keimah hi tlanval lio tein mipuar ka si caah ai toidor lo bak mihrut ka si cu. Ka pianthar hnu i ka thlacamnak in mi zawn dam tiang zong kai toidor lo. Nupi le dawt zong ka thiam lo. Asinain Bible ka duh tuk ka rel tuk caah thla ka cam rawl kul tuk caah Jesuh nih Matthai, Mark, Luke, Johan chungah vancung pennak Pathian pennak timi ka van pem tikah ziah khamnak tin ai ṭial ṭung lo pennak a ti ko hi te. Hihi lu bak pei hau hi a chungah pei um hau hi timi ka van khamnak co hnu ah pennak chungah lu hau timi ka van pem tikah toidornak cu tangka le inn le lo nan kawl bantukin ka kawl ve ciammam in ka co bak. A puar taktak mi pa kha kai toidor bak. Toidornak cu a hmasa kawl kan kawl lai a chungah ai khum ka ai khum te la cu. Keimah ti zeihmanh si ṭung lo a rak khatmi pa mithin tawi pa kha ai toidor mi ah Bawipa nih van ka zaangfah a nun a ka hrawmh caah ka van i toidor Bawipa nih a ka zaangfah perfect a tlingmi cu ka si lai lo nain minung hi kanmah le kan level cio in zakhat ah zakhat kan si khawh lo zongah zakhat ah 90 70 tal cu si a ṭha lai cu mu. Laimi mi tampi cu khamhnak tiang hrawnghrang ah a tangmi kan tam tuk. Khamhnak tlang hrawng ai chok pengmi kan tam tuk. Thiang Thlarau nih a ka chawnh ti zong khi hrawng a tangmi kan tam tuk. Mi piangthar ngaihthiam nun neimi an tlawm tuk. Mi piangthar ai toidormi kan tlawm tuk. Mi piangthar Bawipa nawl ngaimi kan tlawm tuk. Mi piangthar miding kan tlawm taktak. Cucu Pathian nih a lawmh bikmi si cu. Cucaah nannih tuzan tuchun i Hika Pathian biakinn i hong phanmi paohpaoh cu kannih cu mi toidor kawl ti loin kanmah tu kha ai toidormi si kan i zuam cang hna lai. Na fa nih ai toidor tuk ahcun an lawmhter tuk i pakhat kha a puar tuk ahcun hi ka fapa cu a puar taktak si. A nu le pa zong a kan hrocer tuk. Kan bia a ngai duh bak lo, a puar tuk. Amah nih ṭhami ti pinah zeihmanh duh ti lo na ti. Pakhat cu ai toidor tuk, hi ka fate cu e ai toidor tuk, nu le pa kan lawmhter tuk na ti. Nu le pa kan nih te. Pathian hmai ah hin kan lungput hi duh a nung hnga maw? Kan ziar ngei le kan pengtlan le kan miphun thleidan fale keimah kan i tinak hi hmuhning a bi tukmi hruh lungput si ko cu. Pathian hmai santlaihnak nei lo. Cucaah Nebuchadnezzar siangpahrang cu Pathian nih siangpahrang a chiah ko nain ai phorhlaw tuk cang i Pathian thinhang zeidah a tuah? A tak lawng in kum sarih chung ram a ṭamter cu. I phorhlaw len hlah, i phorhlaw timi cu lungzum chuih, lung chuih bantuk si caw. Lung i chuih lo na ke fak ko lai cu. Phorhlaw cu Pathian a huat taktak mi si cu. Bible hin na hmu lo maw a tam ning hi a chung ai ni. Cucaah David siangpahrang cu a unau nih tukhal pate an ti ko nain chiti thuh ding hmanh an rel lo. Sihmanhsehlaw tuu a khalnak ah hin Pathian hla vialte a phuah dih. Cucu minung mithmuah mi te si ko nain Pathian nih vantawng ah a cawi ko cu. Goliath a thah hnu ah hin kum sarih chung bak Pathian nih training a pek. Prophet hna nih an chingchoh peng, an tlirhro peng cu lawng si lo. Saul rimrim in thi bak se ti a ralkap run he kawl peng ko cu. Cu hnu ah Pathian nih vantawng ah tukhal pa te timi kha siangpahrang bawi ṭhutdan a ṭhutter. Joseph kum 13 chung a unau nih an zuar. A tanglei ka chim te lai. In zuar ve hna si kan lo hnga mu. A ngawng cik dingmi thaw an kuat rih. Cu bu ah cun Bawipa hmai ah dingfel tuk le Bawipa nawl ngai tein um caah Egypt ram siangpahrang bawi ṭhutdan a ṭhutter. Cucaah tuchun tuchun ni ah hin CBC USA ram chungah hin kan pale vialte a kan hruaitu vialte le evangelist vialte le mipiangthar vialte church chairman vialte secretary vialte le hruaitu kan timi vialte Bawipa Jesuh hmai va chuak si law ahodah vancung pennak ah chut a lut lai, ahodah vancung pennak chung ngan bik ti usila nanmah kan ti nai sai lai lo. Hodah ti hna lai? Vancung pennak Pathian pennak in cawnnak san in luh khawh si lo, cawnnak niam in lut khawh si lo, nu nih sai pa nih sai na rum ai na fim ai tim lo. Hodah lut lai kan ti kha. Zan ah ka chimmi cu a nawl ngaimi lawnglawng an lut lai ti kha kan chim. Zan ah kan chimmi cu ka pa ka pa timi paoh vancung pennak chung nan lut dih lai tinak si lo. Ka pa nih tuah hna seh ti a duhmi a tuahmi lawng an lut lai ti tikah a tangah zeiti ka min in khuachia nan ṭhawl ko lai, ka min in khuaruahhar thil nan tuah ko lai, ka min in Pathian min in thawngṭha bia nan chim ko lai nan kan hngal bal hna lo kan ti hna lai timi hi tu chan evangelist mipuar pawl mi ua pawl le pastor keimah ai timi le mi piangthar mi ṭhalo vialte kan timi si ko. Homan homan a khiar hna lo kan Bawipa cu. Na sifak tuk ti lo. Cucaah Jesuh nih a timi cu lamkaltu 12 zong nih hin Bawipa Jesuh sin an ra ve. Jesuh sinah minung 12 lamkaltu ah van le vawlei khupthal lettu ding ai thimmi hna hi an rat tikah zeiti zeitindah an ti? Bawipa kan Pathian Jesuh hmai an rat tikah Bawipa vancung pennak chungah ahodah a ngan bik, hodah a lut lai ti an hal tikah nanmah kan thimmi hna nan si a ti nai sai hna lo. Annih nih ruah ning ahcun nanmah hi kan thimmi hna si, nanmah a kan ti rua lai ti a ti cu an rel cu a ti hna lo. Matthai ngan 18 mi pakhat ah cu cu caan ah cun cu caan ah cun a zultu hna kha Jesuh sinah khan an ra i vancung pennak chungah ahodah a ngan bik ti an hal. Jesuh nih ngakchia te pakhat kha a auh i a hmai a dirter i nannih cu nan i thlen i ngakchia bantuk ah nan i cal hi ngakchia bantuk ah nan i cal lo ahcun vancung pennak chu ahcun nan lut bal lai lo a ti. Lamkaltu 12 ai thimmi hna hi amah rian bawmtu ding ah thim na le nanmah hi nan lut lai ti ding a lo ngai cu. Anmah zong na kan ti ve lai an ti a ve kal ding hmanh hodah a lut lai ti an hal tik kanmah kan ti lai ti an rel cu. Tu chan evangelist pastor hi va kal a kan ti lai lo cu. Ti hlah. Sinain kan thin vancung kan kai lai maw kai eh? A van timi cu ngakchia pa te pakhat a hmai dirter ngakchia te. Nannih cu nan i thlen i hi ngakchia bantuk nan i cal lo nan lut bal lai lo ti si ko. Ngakchia chuak ka cu tuak law a nu nih fakpin a bengh zongah a nu sualnak ai cin kel lo hrimhrim. Vulei cungah ka pa hi a ṭhawng bik, ka nu hi a ṭhawng bik ti a ruah cu. Hi lungput nan nei ta lo ahcun Pathian pennak, vancung pennak cu nan lut bal lai lo ti. Keimah cawnpiaknak si maw? No! Jesuh Khrih cawnpiaknak si. Hihi kan Laimi vialte kan kan i tap dih kan zaten. Atu tham zom he. Cawnnak sangmi nih keimah ti lawng te si ko cu. Mirum mi nih keimah ti lawng te kha kha Satan lungput bak si. Evi le Adam lungput si cu kha. Rum le cangkai mi zei rel lo te na kha hru cikcek. Fakpin ka chim ko lai, fakpin ka chim ko lai. Ka kalnak paoh ka nolh mi si mah hi. Zeiruangah ti cun tuchan mi piangthar pawl hi tu paoh in ka khua kan sa. Kan lungput a ṭha lo, kan zia ṭha lo. Ziar kan ngei, kan i uah, kan i feih. Inn tinga tingruk man kum 30 sa cho i cawk i lunglenh colh hei ti bantuk mu. Motor thong 80 man hrawng cawk i khuazei maw a bil ka pek thlu cang hei ti phun i lunglenh colh ti hru cikcek. Thla nih hrawng rang thla thum hrawng rang pek lo chu pei si ko cu. Leiba tampi ka nei ti tu kha kan in theih ko hna cu aw saupi mi nih cu. Inn sala kan tang ti tu kha kan theih ko cu aw. Cu ruang dawh tu tiang inn ka nei duh lo cu. A caan za rih lo le. Mi nih khin America nih cu chan chan kum 20 kum hnih um cang inn nei bal lo cu ti cu ka thei tuk anmah tluk ka fim ve ko. A biapi ah ka chia lo. Thlarau tla pakhat hel tla ding vancung kai pi hi vawlei pi nih a caw kho lo ti ka thei cu. Ka hnakhawn ka thei lo kai nun pi ruangah keimah mang in vancung kai ding an tam tuk. Family nu le va ai then deng ma a fat mi an tam tuk. A it ti ti lomi a it a it ṭha mi an tam tuk. Cucu kai tin mi si ca ka co bak ve. Kan Laimi ca tuan bia ṭha ka ṭial bak lai. Kai tin bak a tling thluahmah ko. American ah keimah pa ka um ruang American thluachuah mu seh. American ram pumpi ca rawl ka ul lai. Ka ul bak ve. Bawipa nih a ka zaangfah. Thluachuah a ka pek cu ma. Cucaah hika a chimmi cu i thleng u ti. Hi ngakchia lungput nan neih lo ahcun cu ruang ahcun rawl kong kan cawn cang kha zeitluk mi puar man hi rawl ul lengmang lo a puar na puar kho lai lo aw. Kanmah pawl mi puar, mi bultan, mi thintawi pawl man mei bantuk ri cang cu rawl ul tuk cang ahcun zeitluk mi puar zong ni hra rawl man na tha dih la le a puar na puar kho lai lo. Cu lio te cun Thiang Thlarau nih bia ruan duh tuk cu chung le hin aw. Kan nih Baptist pawl hi cu Baptist bak ka si keimah hi aw. Baptist hi rawl thlam kan pem lo tuk e, ka lung a rawk tuk e. Baptist pastor pek ahu pek ahu pek hi mu rawl kan pem lo tuk cu aw. Keimah Baptist ka si rawl ka pem cu. Kha cu dah cun ngakchia te nih cun a nu le pa vawlei cungah ṭhawng bik ah kan rel. Nu le pa sualnak ai cinken bal lo. Hi lungput nan neih lo ahcun Pathian pennak chung cu nan lut kho bal lai lo tiah ti hna. Vancung pennak chung i a ngan bikmi cu si vancung pennak chung nan lut bal lai lo. Okay. Vancung pennak chung ngan bikmi cu ti hi ngakchia bantuk ah aa cangmi hi an si. Ngakchia lungput bak a neimi cu vancung pennak chung mi ngan nan si lai. Vancung pennak chung mi ngan le mi hme cu mu. Vancung pennak chung nganmi cu hi ngakchia lungput a nei bakmi an si lai ee tiah kan cawnpiak. Cucaah phorhlawt ti hna hi tangtlaknak si lungchui bantuk si ka ti si kaw Lucifer hi vancung ah lungvar phun kua phun hran Bawipa nih a ṭap. Dawh taktak in vancung ah nuam taktak in Lucifer hi Pathian nih a chiah. Atu lio zongah ka lungrawk tuk tawnmi cu kan Lai miphun hi minthan popular kan uar chin lengmang atu hi. Phungchim man ngeih duh huha lo ah a zei le zei kan ngeih kan zoh duhmi hrim ka zoh ah ka lung a rawk tuk cang. Kan comment tialmi hrimhrim hi cu Satan bak kan si ko cu. Tahchunhnak ah evangelist pakhat maw pastor pakhat nih phungchim ai palh sualmi zong um lai i a hram thok in siloin a cunglei silo a karlak te lak riangmang i thlah zong an hmang hoi cu aw. A ṭhami vialte hlontak hlontak a chiatnak zong te lak. Cu bak i an van thlami comment an ṭialmi cu minung nih ngam ding si lo cu. Hi hi nih hin zei bantuk thluachuat kan hung a Pathian dantatnak cu kan lut bal lai lo ka timi si cu. Media pawl zong cu ṭhiamṭhiam si cu. Ningcang lo media a ṭial a tuahmi cu Bawipa nih dantat te ko hna lai. Fel te tuahmi thluachuat hmuh ve ko lai cu. Dinnak kong ah ka chim lengmang cu. Atu zongah Kawlram raldohnak ding ah ti sela tangka tampi mipi nih kan thawh le kha. Zeitin dek zeitin dek a an chimmi khi bantuk ke ka leh ka la cimi ka uarmi zong selo ka tuak tuk lo nan ti tangka vai vuan tin chim lengmang cu aw ka thei ve lo. Sinain a vaivuan taktak ahcun a vaivuantu ca cun ṭih a nung taktak an fale chan tiang rawk ko lai. A felmi cu thluachuah hmuh ve ko lai cu. Ahohmanh sual ka phaw hna lo eh. Laimi lakah dinnak hi tiva bantuk luang seh ti ka duh tuk ah ca si ko. Biading dinnak hi cu Bible nih a kan hal Bawipa nih a kan halmi si ko cu. Kha hi kan Lucifer kong kha Ezekiel ngan 18 hme 14 ka chim si ahcun Ezekiel ngan 28 relnak 14 kan zoh si ahcun Pathian nih Lucifer hi ruang dah vancung vawlei ah thlak hnga? Nangmah an congtu dingah a sangmi cherub kan chiah piak. Pathian tlang cungah khan na um i mei bantukin sen himiam in a lin lung lak khan phorhlaw ngai nai chok. Ai phorhlaw cu amah congtu ding Pathian i chia cu na chuah in na ṭhat lonak a langh ni tiang nang cu na tuahmi thil poah ah soisel awk zeihmanh na um lo ti a ṭha ngaimi lo ko ee. Na chawlehnak kha a ngan tuk cang i ti. Phung zul duh lonak kha na lung chungah a khat. Sipuai a tuahmi business a tuahmi Bawipa nih thluachuah pek tikah a awng a ṭhangcho tuk tikah khan mu Pathian phung Pathian law a zul duh ti lo. Laimi zong in i zoh hmanh u sih. Rum dawh a cel kan cel lo cu. Tlawmpal van rum ah cu kan lung a len tuk cu aw. Fakpi in ka chim lai. Kan Laitlang zongah van rum le cangka nupi pahnih nei ai timi an tam tuk cu. Mei a nge timi kha an nei lengmang kha na thei ko lo maw? Cunak cunak cun sifa mete ṭhat deuh la. American zongah an ka chim le pastor ka hawile pawl nih kan Khrihfabu mirum deuh pawl cu millionaire an tampi cang le meeting ah hin minung hi zeihmanh an kan rel ti lo an ti cu. Kei nih zei ka ti? Cucu lungzum chuih pei si cu. Zoh hna anu kum hra hrawng hrangah 15 hrawng ah an rawk cuma ko lai. Pathian nih dan tat ko hna lai. Vancung pennak a pemmi cu an rum deuh deuh, an i toidor deuh deuh. Biakinn phan lo an um kho lo deuh deuh, rawl an ul deuh deuh, Pathian ca sian lo in nei lo deuh deuh. Pathian an ca siang deuh deuh ve. Vancung pennak nun kan timi cu. Tuah ko kan Bawipa Jesuh Khrih hi a duh ah sui in a duh ah ngun in lungvar in a chuak khomi si nain khoidah chuah nangmah le keimah nan Bethlehem chawrei na kuang chuah chawrei na kuang chuak an duh ṭung lo. Hi ka hin pei a tlin dih cang cu toidornak timi ka khin Bethlehem a tling dih cang cu. Cun te ti dah tuah tha an tim ah hin aw vancung ralkap awal hna lo. Jesuh voi tam tuk tha an tim le a zam lengmang do a power langhter bal lo. Mithi man tho a tia tho cu mu. Tilet ṭhawng ṭhawng dai on tian dai. Ka pa tha an ka tim cang hi vancung ralkap van thla hna a awal hna lo. Nang le kei hi tuak hmanh kan zia ṭhat lo ning hi kan i uah fei ning hi mi zei kan rel lo ning hi kan himnak lung Jesuh kan ti kan thlichia hara kan zam la lo kan ti sia sihmanhsehlaw thli taktak hmanh a si lomi na kong nin ce thi na ngamh colh hi taza cuai na ngamh hi. Cu bantuk zumtu nih cun ngaihthiam nu neimi thluachuah cu kan co kho bal lai lo. Hika zawn Lucy Lucifer cu a chawlehnak kha a ṭhancho tuk cang tikah cucaah ningzah Pathian phung na zul ti duh ti lo a ping ah na kal diam cang ai ti a rum tuk tikah khan mi zei rel ti lo Pathian duh lo ning bak a ṭhang ko cang cu. A cheu cu thlacam zong na huam lo, Bible rel zong na huam lo, samṭha zun ding pa chiara si ka zong ṭha te nan pe lo. An credit an i rem an i rem le tangka ni khon ni khon in an cawk le Pathian kan pek ti Pathian pek si lo ka bantuk pawl kha. Hell tla ding mi pawl hme cu kanmah nak an rum deuh hi aw Pathian um lo timi ni. Kha kha si ka si thazaang man hme te ei lo ti awk tlak i mu Bible ca zong rel lo viar thla zong cam lo viar i thazaang man na hmumi si ko cu ka kha. Kha theipar kha cu mi piangthar na si ahcun innchung ka rawh dihnak fale zong rawh dihnak si ko cu na theih ko lai. Vei mu tlau timi hi puanrang te e i ramlak i va kal i lo dup khi tlau si lo cu. Chungkhar hna pumhnak tuah ti lo, Bible ca rel ti lo, fanu pa lu cung cung kut chuan i thlacam bal lo, biakinn phak duh ti lo kha tlau hram thok bak si fam cu. A van zultu ding kan fale chan ah zeitik hi lo te hnga. Tu chan nu le pa, nu le pa man hi lawng kan si ahcun kan fale ca cun ah ṭihnung cang. Nu le pa mi hi Bible carel kan huam lo hi, thlacam kan huam lo hi. Nan Khrihfabu Bible carel nan huam bak lo ti langnak cu. Nithum zan in tu chu ni tiang to Bible carel kong lawng chuah peng cu ka khuaruah har to. Nan Bible rel le tlawm tuk rua e Pathian fale hna. Aho mi Bible carel lo na fim kho la. Kan Bible hi aw scientist zong nan thei kho lo, lawyer zong nan thei kho lo. Pathian thawchuah an um si cu. Minung vialte kan fimter dih tu, kanmah mihrut pawl zong kan fimter dih tu si cu. Vancung kong, hell kong, thlarau nunnak kong, thluachuah kong ai tial dih, nu le va dawt kong ai tial dih, meeting tuah ning tiang thluak man ning hmur ai tial dih. Cucu a ṭhat ka thei ca ka thla ka thi tiang ka rel peng ko la. Nan Khrihfabu hin aw Bible ca voikhat chuahmi hna nan tlawm te men la aw. Korea na tung pawl khi an kan chim le mu. Voi 300 hna an chuah ti si na tung pawl khi. Lai pa cun keimah ka theimi cun kan pa Van Ram Uk Bible ca rel bik. 2011 ah khan voi 10 si le voi ruk ka chuah cang ti cu. Bible ca zong rel ve lo, thla zong cam ve lo, thlarau lei ṭhawng ngai ning ti duh cu. A lam hrim khim lo he. Cucaah nan innchungkhar kar kan innchungkhar kar cio ah Bible carel kan thok cang lai. Thlacam kan thok cang lai. Family pumnak kan tuah cang lai. Vale nih nupi le fale le cungah kutchuan thlacamnak kan thok cang lai. Nupi le zong nih vale fale cungah Jesuh min lawng tein thluachuah pek kan thok cang lai. Pathian ca ṭhathnemnak nei lomi fale ca zongah kanmah ca zongah nupi le ca zongah ṭhathnemnak nei lomi bethelo zong siseh zukmawm zong siseh zeihmanh tuah lo ding kha a zuam bak in kan zuam hna lai cu. Dinnak dawtnak toidornak zong cu kan kawl lai kha asiah cu nika chim ṭhami cu ka van pial lengmang. Na chawlehnak kha a ngan tuk cang i phungzul duhlonak kha na lung chungah a khat i a ping ah na kal. Cucaah ningzahnak tlang in Pathian tlang pa Pathian tlang cung khan kaan ṭhumh i nangmah an congtu cherub nih khan aan dawi i mei bantukin senhim in a linmi lunglak khan aan ṭhawl. Naa dawhnak nih na lung in puamter i upatnak na hmuhmi karhter chinnak caah na fimnak cu a ping ah na hman ti cu. Bawipa nih thluachuah pekmi paoh kha amah sunparnak caah a hman dih. A man dih tikah Bawipa thinheng zeidah tuah? Fimnak a neimi kha fim chinchin, min ṭhat chinchin a duh caah Pathian pekmi phunglam pakhat hmanh zul duh ti lo. Ai phorhlawt ciammam i vawlei ah khan kan hlonh i siangpahrang dang zohchun awkah khan kan kal tak ti. Vancung ah nuam taktak ummi kha vawlei bak ah thak ko Pathian nih. Tuchun ni ai phorhlawmi cu nan tla te ko lai. Tuchun ni ah ṭah buin mi a ngaithiam i ai toidor cuahmah mi, rawl ulmi thlacam mi kha a ralami hmailei nan fale chan kan fale chan ah Bawipa nih a kan cawi te ko lai cu. A tangah Bible ca kan rel cuahmah lai. Cucaah Bawipa nih Isaiah ngan 33 relak lei ka Bawipa nih aa thawh i vawlei cungah rawhralnak ka tlunter lai i miṭhalo cu an sual ruangah khan dan ka tat hna lai ti hell ah ka thlak hna lai ti lo. Mi piangthar miṭhalo vialte hi Pathian dantatnak kan tong te lai. Zeidah kan ton lai? Na piangthar ko nain na lungput a ṭhat lo tuk ahcun fasual na nei te lai. Piangthar kho lo bakmi fa na nei te lai. American na um ko nain a duh a tling kho ti lomi na si te lai. Thinlung zawtnak, thlarau zawtnak na nei te lai. Tangka zeitluk tam na nei zongah duh a tling kho ti lomi na si ti lai. Kanmah pawl hmanh inn kan nei lo vawlei vanram bantuk si cang kanmah hi. An nomh ning hi khuaruahhar khi kan thinlung a dam khawh ning khi kan taksa dam khawh ning khi cu lawng pei ka chim lengmang ka thei lomi nih zia sanpiu hin ei peng nan ka ti cu aw Mizoram sin ti nan ka dawt tuk ca nan ka zaangfah ca sanpiu ei cu paw a dam tuk cu te paw fah tuk tak am lo cu te satlang tlang le mu vok thau le voi zilo caw ti caw thau te na tum tum tlang tlang ei nan pei sanpiu le arsa le nga sa le zei kan ti lai vegetable bananas te hna mu strawberry mix rial mi din mi cu bu le sanang pei ai timin ṭhat deuh cu si lo maw? Cuti kan um ruang pei hi tluk ni chiar te kan au zong kan uai rawk kho lo cu aw. Kan mit zong hi kan upa ngai cang nan bal mit hman ben zong hau ṭung lo. Kan tari an dam kan taksa an dam ti cu ruangah raw ei ṭhat ding kan ralring hau cu aw. Vancung pennak na pem ahcun rawl ṭhalo hrim na duh te la lo kha. Atu cu nan pem lo le si rua i lai zong khimpu raw ei hmang mi cu nan lo bak la. Ih lai ah khimpung rawl nih cun na van ih bak khin na paw rian ṭuan ti lo le rawl kha a rial ti lo cu aw. A thaizing ah van rial tikah cun a ummi van rial tikah cun a khu pawl khan na thri chungah ve an lut dih cu aw. Zanlei rawl ei lo te van i i thaizing van thawh cu kan rawl ṭam ti kan van din a thawt khawh ding mu van i kholak kan fret tuk cu aw. A zan bak kan kan zang cu i lai rawl khimpung i man thaizing cu hit beng bu cu beng bu na mit tlang ping ko lai cu a ṭha lo tuk. Kum 50 tlin cang hnu ahcun keimah nih ka theih tawk ahcun zanlei rawl ei lo hi si ṭha bik si ko. Thi a kai kho ti lo. Cholesterol a kai kho ti lo. Si cu zunthlum tin kai kho ti lo mu. Kha biadang pia ka pial lengmang e. Aa porhlawmi paohpaoh kha ka ṭhumh hna lai i a lung a puammi le a ruam a kaimi vialte kha dan ka tat hna lai ti. Cucaah kan Pathian nih hin Lucifer hmanh kha vancung in vawlei ah a thlak bak. Ai porhlaw tuk caah. Chim ding hi a tam tuk. Khual ka tlawnnak ah mi phorhlaw an tlak khawh ning ka zoh le mu. Cu ruangah phorhlaw hi Bawipa nih duh lo ee ka au zungzal ko. Rethei le thilrit vialte hna ka sinah ra tuah u, dinhnak kan pek hna lai tiah kan Bawipa Jesuh Khrih nih a kaan a kan cawnpiak. Marka Mathai ngan 11 a hme 28 ah. Hihi zeitindah nang na fian ve mi si? Rethei thilrit tuk in um lio ah Bawipa sinah khin va kal law an chawng hnga maw? Ka zum lo. An chawng hna lai lo. Na mitthli an tlak fapa sual man na nei, va sual man na nei, zeidah na neih na lio ah va kal hmanh an chawng lai lo. Hi ka an kan chawn hna lai ti an chawng hna lai lo. Hi cu keimah nih ka rel tuk le zeidah sullam ti ka pemh. Dinnak kan pek hna lai ti an pe hna lai lo va kal hmanh u. Mi zeidah pek hna lai? Ka seinom kha i bei u ti. Kei cu nunnem le toidor ka si. Jesuh seinom i i bei hmasat lo ahcun daihnak kan pe kho bak lo. Zohhmanh law, ka seinom kha i bei u, kei cu nunnem le toidor ka si ti. A van chap ṭhanmi cu ka nawl hi cawn ve u ti. Toidor nun hi ka sinah hong cawng u law, ngaihthiam nun hi hong cawng u law, ka pa nawl ka ngaih bantukin ngai ve u law, ka dinfel bantukin ding ve law, kai toidor bantukin toidor ve law, vulei harnak an petu, pressure an petu vialte hi a zaang taktakmi ka seinom cu cu si ee. Jesuh seinom kai bei cang ca vulei ka ca a zan khawh ning cu. Kan pawl cu hun a million zong in lem khawh kan si lo. Inn zong in lem khawh kan si lo. Sushi dawr ṭha zong in lem khawh kan si lo. Sifa zong nih kan te lo, rum zong nih kan te lo, ruangah lung le theih fasual ding zong a zeihmanh kan te khawh nak am lo. A zaang vulei a zaang taktak cu. Cu ruangah nizan ah kan cawn bantuk khan zumtu ca min puai tam tuk phit kan hau mi piangthar pawl hi. Khamnak cu na co cang ee, khamh cang co cang ee. Nizan ah kan cawn cang kha. Ngaihthiam nun na neih khawhnak dingah ngaihthiam ding Pathian an pek lengmang hau cu. Cu lo cun na thla hi cam len law Bawipa ngaihthiam nun ka neih khawhnak hnga tiah thla cam han. Na cam le cang kan ngaihthiam ding an pek ko lai cu. Na ngaihthiam lo cun cami puai na sung colh ko cu. Na ong lo, na ong hlan lo cu na tang peng ko lai. Na van on bak in thluachuah Bawipa nan hrom lai i na innchungkhar kha na fale rawk men remh cuahmah lai. Bawipa nih thil a tuah cuahmah ko lai cu. Bawipa nih a theih tuk cu ta. Cucaah chim ṭhanmi cu kha ka nawl hi cawn ve u, kei cun dinhnak nan hmuh lai ti. Jesuh sinah nun tampi cawn hau cu. Pastor zong cawn a hau, evangelist zong kan cawn a hau, mi piangthar vialte hi kan za ṭha bik lo dah si Jesuh Khrih si ko. Leadership training zong a thiam bik mi si caah amah sin bak an cawn ding si cu. Kan Khrihfabu ah khin Lai pafim vialte khi leadership training kan au dih cang hna. Kan au dih cang hna i an kan kaltak hnu ah an kan chimhmi kha kan hmang kho lo. Anmah nun a um lomi maw kan chim maw? Thiang Thlarau nih maw an aw thluachuah pek lo thei hlah. An kal hnu ah kan hmang la kan ti lai hmang kho ṭung lo le. Kan hawipa pakhat le bang cu hi vialte in kan cawnpiakmi kan hmang ṭung lo sawm ti ding an si lo a ti le a thinhang pah. Kei nih ka timi cu a si ee an kan cawnpiak cu hman ding si kan hman khawh lo tikah cun anmah nak a thiam deuhmi hodah si Jesuh Khrih a si caah Evangelist le pastor vialte kan saza cu Jesuh Khrih si caah amah Jesuh sin bak ah hin nithum ninga zarkhat in leadership training cu cawng hna si ca ka cawng bak ve kei zong hi mu Bible cawngmi ka sanan leadership training zong ka thiam tu ve ko zero din Jesuh sin rami hi ka thiam mi tam tuk cu toidor ngei thiam anol ngei mi chonbiak ning a phunphun vialte meeting tuah ning vialte ka thiam tuk ve mi nih khoika mi fim pa nih ca an ṭialmi tlang khat man ka la lo Jesuh sin a rami cawnpiaknak ka thiam ve keimah thiam mi si lo cu ruangah kan ka nawl hi cawn ve Jesuh nawl kan cawn i kan pem ahcun ai toidor tuk cu ta ngaihthiam nun nei tuk cu te minung hawi chawnbiak a thiam tuk cu te mi thinlung a thei tuk cu te. Vawleipi hi nan ca zaang tuk cang lai e ti. Nizan ah ka chim bantukin Joseph cu Israel miphun 12 lakah ngakchia cemchang a si le a pa nih a dawt tuk, a dingfel tuk. A unau nih thil ṭhalo an tuahmi kha a pa a chimh lengmang. A pa nih angki fualpi ṭhit piak i a unau lakah dawt cemmi bantuk an um cang. Oikhat cu hmailei ah Israel phun 11 a hmai in kun dihnak ding mang a manh tikah nangmah mang man thiam pa hi an ti le fak pin an sik. A pa zong nih ka fapa, na pa innchungkhar kar vialte hi na hmai in kun dih lai na ti duhnak maw si tiah a ti. Sihmanhsehlaw Israel nih cun ka fapa mang hi mang sawhsawh a si lo, a tling tak zeidah um ti lai timi a theih. A tuaktan lengmang ti si. Cu a fapa dawt cu a unau hna tu an cong lio ah na unau hna hi an tucawngnak ah an dam maw, an hlawhtling maw, va zoh hna ti lio ah a va kal bak ah khin mangman thiam para cang khi kan thah lai ti si ko. A tawinak ka chim si ahcun an zuar te ko si. Na unau van i zuarter hmanh cel ding si lo dawh. An zuar tikah cun kha Potiphar te innchungkhur kar zum lo tu innchungkhur kar va phan cang. A va fel tuk, a va din tuk, a vai toidor tuk caah sal timi cu ekin a phiah caan zom ko lai, an hrocer caan zom ko lai. A fel tuk lawmmam caah biakinn zong a kal ve lo nain a fel tuk lawmmam i a innchungkhur kar i thil ummi vialte tongthamnak nawl Bawipa nih pek dih, a Bawipa nih pek dih. Potiphar nih zeiti? Joseph, nangmah pa kan innchung i sal rian na ṭuan ruangah hin mu na Pathian ruangah kan innchungkhur kar thluachuah a hmu ti bak cu ka duh khawh ning cu. Laimi American kan um ruangin pei America nih thluachuah mu ding a si cu. Sezung kan ṭuannak zongah sanak sushi dawr kan tuahnak khoika poah dinfelnak hi kan ṭanh kan luanter bak ding si aw. Vei aw. Pathian aw na theih ve lo zongah, Pathian biathli na theih ve lo zongah, na thlacamnak in mi an dam thluahmah ve lo zongah aw, mi piangthar miding fel bak hi an fale thluachuah hmu cu. Cucu Joseph cu kum 17 tlangval no te si ti Bible nih a mui ai dawh tuk, a chuak thiam tuk te. Potiphar nupi nih a zoh a duh tuk. Rak ka ipi law ti a lem lengmang cu. Sihmanhsehlaw zeiti kan ipi lai lo, zeicahti si ahcun ka bawipa nih hin nan inn chung ummi thil vialte tonghthamnak nawl a ka pek dih, nangmah tongh bel cu a ka sianh lo. Kan tong ahcun ka bawipa nih a ka hmuh lo zongah Pathian nih a kan hmuh, kan tong kho lo ti. Zeitluk in dah cutluk nun dawh cu. Joseph nun cu vancung pennak nun a si cu. Cu tikah a angki na tlaih i Potiphar hong lawi tikah zo hi kan pa Potiphar nai bochan tukmi Joseph nih ipi a ka tim le ka duh lo le angki ka tlaih te. Ṭih a nun kho ding cu bantuk nupi cu mu. Cu tikah Potiphar nih a ngawng cik dingmi thong ah a kuat. A kuat lai ah hin nang le kei siu si law ka pal lo cia cungah cun kan ti hoi la le lawyer kan i hlan la, kan sungah cu a sang deuhmi kan i hlan hoi la, a cirin kan i cir la, ka pal lo ahcun thi ka ngam kan ti hoi la cu aw. Cucu ani cu si lo. Biachimnak kali nga ten hong ka pe a nawl lo. An hruai riama le zei ka mitthlam ah cuangmi cu kan Bawipa Jesuh Khrih thah ding an hruai i awn lo au lo te an zul a zul hna bak ka mitthlam ah cuang ko. A va kal le thong a va tlaknak ah a va fel, a va ding, a vai toidor tuk hoi le thong tlami a lu cem a vai chuh hoi. A kalnak poah a ding fel tuk, ai toidor tuk caah Bawipa nih cawi peng ko cu. Joseph kong hi tuan bia theih maw kan theih peng lai? No, kan rel lai, kan i nunpi lai. A hman in kan hman lai. Si ve kan i zuam lai. Cu tikah oi kha cu zingka an tho le siangpahrang mitsur zu petu le changreu petu an hong tho le an mang a chiat caah an hmai chia. Ka hawile hna ziatin nan mang chiat asala nan mui a chiat, nan nan hmai chia ko e ti tikah pakhat nih a mang chim, pakhat nih mang chim tikah nang hi tu chun ah na hawng cik si lai, nang hi na bawipa sin na lawi ṭhan lai ti a chim ning tein a si taktak. Cu tikah a bawipa sin a lawi ṭhanmi kha a kal lai tiah kha na va lawi tikah hin hong ka phil te hlah mu. A ngaingai ti cun kei sualnak nei lo bak ka sinah hi ka ka rak phak cah hin Na bawipa siangpahrang sin na va phak ti ka philh ti hlah ti. Sihmanhsehlaw a va kal le philh diam. Pathian nih ai toidor tukmi hna cawisannak ding lam hi minung tuaktan hau lo Pathian i tuaktan mi si cu. I toidor cuahmah lo na ṭah mi ngaithiam cuahmah hna law sal sinak i thim cuahmah law vancung in Pathian a hmuh dih hmuh lo nei lo. Hi hriamnam cu keimah hman mi si lo. Ka chim cang kha. Pathian nih van kan hman tikah evangelist ka ṭuan hlan ah ka thlacamnak Bawipa nih mizaw damter hna zu ding an i thlen tikah Pathian nih ka ṭuan dih lo kha khan pulpit cung hna caan hmannak caan ka pek lo ka thin rak hang cu aw a ka dawtu an thin hang ve cu aw zia an pek bal hnga lo an ti cu aw kan rak thei lo tuk caah si cu pulpit nai up a biapi tuk mi rak si lo cu aw zei khoi dah biapi kan fale mai na pulpit ah ser hmasat hau kan ihkhun cung na pulpit ah ser hau kan nupi na pulpit cung van ser ah cun aw toidor nun ngaihthiam nun kan zia bak ah kan fale cawn awk tlak kan van si tikah cun nupi le ca pasal tha thinnem tu le Pathian sunparnak langhtertu kan van si tikah pulpit hi hal hau lo in dawh voikhat na van ka hin nangmah mang Pathian sunparnak lang tuk alung alak alang te tuk tikah cun na kai lo nak asa an in ngai tuk lai kainak an in serpiak lai vulei cung khat cang ko lai cu atu keimah nih ka phak cu pulpit na i cuh len ding si lo kan rak thei lo tuk ca si ko cu atu cu ka pem cang le aw pulpit phung chim ding ah hin keimah an ka fial man an i ruah ngai ta hau cu pinah kum khat chung an tukum an voi hnih te kai pum kana pa cung cin thong nupi ṭhi da voi khat khon kala khual tlawng lo ding kai suai nai kha Australia ka hong tlun ca khan ka rak tlung le na hong tlun ding mi thla hnih thla thum in van chim ta van chim cia law phung na kan chim lai an ka ti le cu zong cu ka tuah kho lo cu tluk cun vawlei cung an pulpit hi Bawipa na kan serpiak nan nih kan nih zong hi kanmah bantuk level nan phak kho lo zong nanmah level te nan si ve ko lai Bawipa nih hmun ma ṭha an serpiak hna lai i cawisan hau lo cu ruangah Joseph zong cu Bawipa nih cawisan a duh tuk cang le an ram chungah ahohmanh nih mang le thiam vialte nih lungrethei in khuakhan in an leh khawh lomi mang siangpahrang nih siangpahrang Bawipa nih manter cu mang le thiam vialte an chuak an let kho ti lo a lungre thei tuk an buai tuk cang cu tikah cun ka phil te hlah mu a timi pa te kha a lung hong fim le siangpahrang ve mu ka bawipa thong na rak kan thlak lio ah khan Judah tlangval pa te ka khin khi kum 17 pa te mang le thiam im kan mang a leh ning bak an hman taktak amah sin khin va kal law asa amah he au law an leh piak khawh ko lai ti a rannak an au ti an van au tikah cun a khebe mulai me ti si cun a bawngbi angke thlen tikah siangpahrang bawipa nih chansanak pe ko seh na mang cu bawipa nih leh piak ko seh a ti tikah na mang van ka chim ti tikah a mang leh piak colh mi cu siangpahrang vei mu na mang a sullam ai khat na ram chungah neihpi kum sari a tlung lai i fel zong fel lo zongah rawl a vui tuk an khuaruah si lai a van dih kum sari dih bakah mangṭam khuaruahhar Pathian i tuah lai i zeitluk i zuam cuahmah zong mangṭam tlung lai cucu a ra lai cucaah neipi kum sari a tlun lio hin mu na ram chungah mifim bak thim hna law rawl a vui lio tampi an khon an khon lai i mangṭam nih an thihter hna lai lo an deng hna an that hna lai lo ti tikah Siangpahrang nih zeiti ka fapa Joseph Egypt ram chungah hin nangmah bantuk a fim dingmi khoika hmanh ka hmu hna lo nangmah hi kan khanh colh tuak hmanh a van khan tikah rawl a van vui tuk tikah rawl a vui chungah hin rawl khon a thiam tuk Pathian a bawmh ca a thiam taktak cu tikah cun hawi dang hetchet rawl an ṭuan le rawl a khong ve a busy tuk Mangṭam nih a van den hna tikah a lakka a pe hna lo a zorh fawn tikah siangpahrang rung chin lengmang. Siangpahrang nih amah changtuk bak changtu bak ah chiah ko cu. A mak taktak mi a van ah cawi. A unau nih thi seh ti an zuarmi kha Egypt ram siangpahrang bawi ṭhutdan a ṭhu diam ai. Tuchun ni ah cawnnak sang pek, cawnnak niang pek, nu pek, pa pek. Toidornak hi pem ve law. Bawipa nih an cawisan tikah cun minung menmen nih kham khawh si nai sai lo. Kei ka ti tawn cu. Kannih pawl santlai lo tete hi minung cawisan chom kan si lo Bawipa cawisan mi kan si ka ti cu. Bible tlang cheu zong kan cawn ṭung lo. Fimnak hawi kan tluk ṭung lo. Zero na si hnga. Kan aw cu pei Bawipa nih thluachuah pek le mizaw tam tuk a damter hna zeidah a tuahmi tam tuk cu te. Khrihfabu ning lo le cang le ai huaimi Bawipa nih a rem dih hna cu te. Pulpit cung caan hman thiam lo tuk an thiam. Thiang Thlarau rianṭuannak tampi nih an pemh. Zuri an i thlen tikah cun hong kan sawm law a hau lo hau lo. Bawipa nih thei tuk. Nan Khrihfabu zong ah zohhmanh thazaang peknak dingah pastor pali kan nei. Hihi rawl nan ul tuk ahcun an in sawm tuk te hna la le Khrihfabu hmun a caan nan ni ti lai lo. Kei man dawk theih cang cu. Khual ka tlawnnak ah siapa pakhat cu An nu nih siapa sia chum nangmah bantuk hin kan pa Bawipa nih hmang ve selaw ti ka duh ti an pa cu Bawipa nih hmanmi si ko ai rawl mi zong si cu. Keimah bantuk man sen ti na duh ahcun mu pastor simi paohpaoh cu anmah level ten fimnak an nei dih. Cucaah rawl hi a ul lengmang i rawl ka ul bal voi ko hra ti salo ul lengmang ul lengmang kum khat a kal tikah cun zei bantuk cawnnak nei pek nei lo pek na thlacamnak mi zawn dam lai zuding pa na thlen te lai khei na ting ti lai lo kan pa thong li mual hlun khi zo law bawipa nih zaangfah le ti za lei ro ei lo um lengmang ro lengmang pa si le kan pa pastor Baptist pastor si an sawm tuk le homan an ting lo anmah tu nih khin kum khat ah voi ruk ma si voi siri lawng kalnak nawl an pek le khi zong ah khan an ting kho lo cu tin kum khat in an booking zong ah an ting kho lo cu khat ah khan rawl ul tuk mi cu nu pek pa pek bawipa nih kan hman thluahmah ko cu nan nih Khrihfabu zong ah hin rawl hi rak ul ve u law thlai tam deuh rak cam u law Bible tampi in rak rel law nan pawngkam vialte nih TCBC Khrihfabu cu thla an cam tuk. Khualtlung mileng chon an thiam an i toidor. Pathian thlarau bak nih umpi hna. An pekchanmi a tam tuk. An mino pawl tin khitin van nan kai thluahmah ko lai cu. Thla nan cam lo tuk, Bible nan rel lo tuk, rawl nan ul lo tuk ahcun nan thawngpang thei ding um lai lo. Pathian ṭhawnnak sunparnak, Thiang Thlarau cawlcanghnak a lang lai lo. Nan thlacamnak mi zawn dam lai lo, mi nih thleng ti lai lo. Khakha ka van pial ta ṭhan. Cun cu tikah a pa innchungkhar khar a rak zuartu hna innchungkhar khar kha rawl an nei ti lo. Rawl an nei ti lo tikah a pa nih kha ka fale rawl lo kan thi cang lai, kan thi cang lai. Egypt ram chungah rawl um ko ti thawng ka theih. Lai ken law song ko hi ken law tangka kan rawt hna lai ka lu. Benjamin ti dah lo cu a chiat an va kal tikah tawinak chim ko si Joseph hmai ah cun an chuak cang. Bori le te an thuak an thu la cu tu Joseph a tawinak ka chim ca a hmai a thutter hna cu Judah holh a thiam tuk ko nain ai thiam ter lo interpret ai lak. An chimmi vialte theih dih. Pakhat nih ai thaw le kan naupa Joseph rak zuar hlah si ka ti nan duh lo le hi kan zun ve cang hi si ti si. Nang le kei si selaw tuchan mi piangthar zia that lo ning tuak hmanh law nang le kei si selaw ti Joseph ko si si selaw nan rak ka zuar tu ku chung nan pha cang nan thi bak ti la si. Cucu tuchan mi piangthar zia bak ti si cu. Ka zo an ka mitthlam ka cuan ai khat bak cu. Tuchan mi piangthar tham cun na ngam zat ka ngam i tawng si ta za cuai zong zei rel lo. Inn lam fan zong zei rel lo. Tangka din fel zong zei rel lo. Ah a ping palo minung kan tam tuk. Joseph nih timi cu nan pa cu a nung maw ti a chawnh mi hna tampi ve. Tikah cun a ngaihchiat tuk ah a si lo. Nan rak zuarmi pa kha keimah hi ka si. Nan naupa thi seh ti nan zuar pa keimah pei ka si cu van ti. An ti a zual tuk an ka thah ru lan ti cu. Nema mani si lo cu. Ka pa in chungkur kar hi rawl lo in um te lai mangṭam tlung te lai ti theih ca Bawipa nih a rak ka kalter chungmi si ee. Ti ti hlah u phang hlah u. Nan naupa ka um cang. Egypt ram chung ah hin keimah nak a sang deuh cu siangpahrang lawng tang. Nawlngeihnak vialte ka kut chung am dih. Ka pa nan lak lai. Hi ka ram chungah nan duhnak hmun bik ah um nan si lai. Vawlei cungah cu bantuk cu um maw? Hihi vancung pennak kan timi si cu. A pa an va lak, a fa, a unau vialte an lak tikah Egypt ram chungah tukhal an si caah hmun ma ṭha bik an chiah hna. Joseph a thei ti lomi siangpahrang an chuah hlan lo cu an ram chungah khan milian mi ngan upat mi an si. Joseph ruangah si cu. Cu ruangah hika ṭhumi hna zong ka fanu ka fapa ca tuanbia ṭha ka ṭial lai, ka nupi ca tuanbia ṭha ka ṭial lai, ka va ca ka fale ca tuanbia ṭha ka ṭial lai. Thlacam lo Bible carel lo nga lo, vawlei fimnak sawh tham cu hell tla lo hell tla dingmi man i kun an thiam tuk si. Khi bantuk kan chimmi si lo. Vei aw, cathiam pipi hna le mirum pipi kan timi hna le cawnnak sang pastor kan timi hna aw. An i toidor tuk ahcun duh hi dawh an nun tuk cu aw. Asinain ai phorhlawmi ruamkaimi cu thlarau rianṭuannak a pemmi nih cun aw hi a kan hruai lai le amah ruang kan rawk dih te lai ti kan theih cu. Pathian thlarau nih rian a ṭuan cu kha. Hi ka hin daihnak pennak timi hi tlawmpal van chim ka duh. Isaiah ngan 11 relnak pangah daihnak pennak a ti. Hihi pennak kong Bawipa nih rak phuan ciami si le Isaiah hmangin vancung pennak cu Thiang Thlarau pekmi daihnak timi ka chim ah ka chim tawn ka van tenh tami si. A mi hna cu dinnak an uk hna lai i an caah zumh awk tlak si lai ti. Hi vawleipi a hruainak an minung vialte caan zumh awk tlak si lai. Tuchan zumtu vialte zumh awk kan tlak lo khawh ning hi. Kan thin a tawi ning, kan i uah ning, kan ziachiat ning, miphun thleidannak a fah ning, keimah kan i ti khawh ning, ziar kan i ngeih khawh ning hi. Hruaitu pawl zong mikip khoika kip ah kan din lo khawh ning hi. A mi cu dinnak an uk hna lai ti. Cucaah Bible hmun dang ah cun hruaitu fim cu van ah fi bantuk in an ceu lai ti cu. Daniel chungah canghngia le tuu kha hmunkhat ah dai tein an bok ṭi lai i ti. Pawlai le meheh cu hmunkhat ah an bok ṭi lai. Paruknak ah canghngia a rawl thaw bikmi cu zeidah si? Tuu. Tuu a hmuh cun a ngan lo a si colh. Dai tein pennak ram ah an bok ṭi cang lai. Chim duhmi Hakha Thlantlang Zophei zidah zidah Mirang minak pangman thleidan um ti lai lo. Jesuh Khrih a fale vialte Pathian fa sim paoh thleidan um ti lai lo ti a chim duhmi si. A van ti ṭhanmi cu Pawlai le meheh Pawlai i a rawl thaw bikmi cu meheh a hmuh a ngan bak lo seh bak an bok ṭi lai. Vancung pennak pem ahcun aw zohhmanh ai toidormi Khrihfa pa 12 meeting tu ahcun a nuamh lai ning aw. Ai toidormi lawng te ton ah sik um kho lai lo. Nu le va pakhat nih toidor pakhat nih toidor ve ahodah ai si kho lai. Ngaihthiam nun nei veve. Vancung pennak a pemmi lawng te i ton ah ahodah ai si kho lai. Tu tham cu na ngam ngam i tong si. Kan Pathian biak ning hi Pathian duh ning in kan bia lo. Kanmah nu bawm Pathian kan biak. Cawfa le chiandeih no kha rawl an ei ṭi lai i ngakchia tete nih an zohkhenh hna lai. Caw le vom cu rawl an ei ṭi lai i an fale cu dai tein an bok ṭi lai. Caw nih facang zi ei bantukin chiandeih zong nih ei ve lai. Chim duhmi cu thleidannak um ti lai lo. Mifim zong an i toidor lai, evangelist zong nih toidor lai, ngaihthiam pakhat nih pal pakhat nih ngaihthiam lai. Sikṭhiat um ti lai lo. Ngakchia lungput cu dawh kan nei viar cang la ti ka chim duhmi si cu. Vancung pennak chung i kan luh hlan lo lo cu nangmah pumpak na dam lai lo i na family zong dam lai lo, Khrihfa zong dam lai lo. Vancung pennak kan pem ahcun pumpak kan dam lai i family a luang lai, a dam lai. Miphunpi tiang dam lai. Atu ni a dam lo hrim ka chim ngam Pathian min in. Dam lai lo. Kan lungput pe ṭha lo tuk cu. Sivai a ngeimi rul pawng ah Ngakchia nih lente an i cel hmanh ah harnak an tong lai lo ti cu. Rul lianpi pawng ngakchia nih a chia ngam lai, a cuk lai cu teh. Ngakchia nih rul ti thei lo, a tong la a cuk la cu aw. Kha ca khan rul le ngakchia man kha an tlong leng cang lai. Hi pennak ram kan timi si. Vancung pennak kong cu a zarh ning cawng si. Cuti men lo. Atu ah a cheu nan lung fiang lai lo. Kan theih ka kan lung fiang cio lo, cio lo. A hnu pi ah kan kawl ka kawl i kan lut. Hika chim ṭhanmi cu Zion tlang Pathian tlang cungah cun thil ṭihnung thil ṭhalo zeihmanh um lai lo. Rili cu ti in a khah bantukin Bawipa hngalhnak khat lai. Dawtnak, daihnak, i ngaihthiamnak, toidornak in a khat cang lai ti kha chim duhmi si ko. Cucaah Bawipa Jesuh Khrih nih puai zaw ah a kalmi hna kha a zohzoh hna i a lung a dong tuk. Ṭhutdan sang lawng tein i cuh dih. Luke a ngan 14 relnak 17 ah. An i cu a hmuh tikah Bawipa nih zeiti a lamkaltu hna a auh hna i nannih cu mu puai zaw in sawm hna nan kal tikah ṭhutdan sang nan i cu lai lo. Nan i cu ahcun nanmah nak a biapi deuhmi tahchunhnak ah pastor an hon sual ahcun nang hi tangah ṭhu law pastor cungah kai sen in ti ahcun sawmtu hmai ah sawmmi hmai ah na ning a zak tuk lai. Cu ruangah tangah va ṭhu law nang hi cungah rak kai an in ti tikah min ṭhatnak na hmu lai sawmtu hmai ah sawmmi hmai ah ti si. Cu ruangah a tangah timi cu amah le amah a ngan aa chiami cu nauta chia an si lai i mi tangah aa dormi cu mi ngan ah ser an si lai. Ho nih? Kan Bawipa Jesuh Khrih nih. Ka van rel tikah ka kuai dih. Oh, minung hi. Kan thil ṭha tuahmi pulpit cungah pastor le Khrihfa pa nih an van kan chim lo kan thinhang cu aw. A hau lo, a hau lo. Thil ṭha kan tuahmi le Khrihfabu ca rawl kan ulmi vialte mi thei hau lo Pathian thei za ko cu. Kan chera che kan pekmi zong theih hau lo, Bawipa nih thei za ko. A cheu cu a donghnak kum ah khin a donghnak ah theih peng an duh cu aw. Cucaah a ṭhawngmi Pathian kut toi ah hin toidor tein khua sau law amah nih a caan a rem a ti tikah aan hlorh hna lai. Kan Pathian nih sunparnak co ko seh. Peter kuat khat a ngan panga me paruk ah minung cawisan tukmi tlak tuannak si phorhlawtnak a lut duh tuk. Cucaah nannih kannih cu ai toidormi si kan i zuam lai. Kan kawl lai toidornak zong hi tangka bantuk kawl ve hau, ruah hau, tuaktan a hau. Cuahcun kan i toidor lai Bawipa nih kan zoh lai. A kan zoh lai, a kan cawi te tikah cun minung in an kan kham kho lai lo. Cucaah cu bantukin vancung pennak a pemmi hna cu ti mipi hmai an dir tikah meeting an tuah tikah nupi nu le va hmai ah khoika khoika hmai an dir tikah hin phungchimtu an parha relnak le ah mifim cu ti a ka chung chuakmi bia nih upatnak a pek. Vancung pennak a pemi hna cu an zia le an mui ah lawng si loin mipi hmai an van dir tikah bia an chim tikah mi lungfah an duhter an duh hna lo. Mi soisel an duh ti lo. Bawipa nih fimnak a pek hna caah an chim deuhdeuh, an chimmi bia nih a cawisan thluahmah hna. Asinain a tangah zeiti? Sihmanhsehlaw mihrut cu amah bia lila nih tangah a thlak ti. Tahchunhnak ah Khrihfa pa maw pulpit cung zongah maw bia hi chim usih law mi lung hi fahter lengmang hna law mi hna tette khan pa mi mi kheu bantuk mi huat bantuk zeidah zeidah tuah pa lengmang hmanh tette khan hna dong ngal lo chim hmanh nangmah pulpit kai cu an ṭih bak la kai na van i timh ah hin an lungrawk tuk la asinain caan man thiam bak mi na si Bawipa sunparnak na ti thlacam bu te na tuah ahcun pulpit na kai lo hin an i ngai tuk lai kai nai ti an i lawm dih lai mi lung a fater lengmang mi Khrihfa pa na si dupo i tlabul bal lo i meeting tunak biachim mang mi na si ahcun nangmah meeting tel po an lungrawk peng la cu na van i tel lo po an i lawm ko la cu nun timi tampi cawn hau cu nun cawn hau ki Pathian nih a kan pekmi thluak thinlung hmurka vialte hi amah duh ning te hman a hau piangthar tiang lawng za lo ka piangthar kha kuma ka piangthar ti zia mah ning te si nga lo te nun tam tuk cawn hau cu kha cucaah hi bangin Bawipa nih a ti mifim nih a fimnak i phorhlaw hlah seh miṭhawng nih a ṭhawnnak i phorhlaw hlah seh mirum nih a rumnak i phorhlaw hlah seh Sihmanhsehlaw ahohmanh nih phorhlawt a duh si ahcun hi tu hi phorhlawt deuh seh keimah theih le hngalh hi keimah cu Bawipa ka si a dong lomi dawtnak kha ka pek hna i vawlei cungah in biading le dinnak kha ka tuah hi thil hna tu hi ka lunglawmhnak an si tiah Bawipa nih a ti ti kan fimnak kan rumnak kan thiamnak te hna phorhlawt pi ding zeihmanh um lo Bawipa nih an zawtter ahcun na thluak an molhter suat na taksa an damter lo cun rian zong na ṭuan kho lai lo Bawipa nangmah thawng in ka dam ee nangmah thawng in cawnnak sangpi ka nei ee Bawipa lawnglawng in credit co a duh cu kanmah cu zeihmanh kan si ṭung lo Bawipa thawng in kan nung kan thaw kan chuah kho Vancung pennak pem le pem lo ai dannak pakhat te kan chim hna la mum khual ka tlawnnak ah pastor mino deuh kan kumkhua kan nau deuh mi he kan hlei kan kai cu ani ka vancung pennak pem lo hlei sau nawn mi kan kai le ani misual nih hlei bak ah dek dek ko cu rim nam khon hi tite ka kai ciama ko ani kha arim nam tuk cang le ramdang ah American ah si lo siapa na hmai kan kha bak lo acu bantuk ek rim nam cu ti ko cu ka thinlung ah Bawipa nih vik bia ka ruah mi cu zia ek rim hi rim mui theih lawng man an duh rim mui he rim thu he theih a duh ko nan a thei kho lomi hnar rawk mi tampi lakah hi ek rim a thei khomi mi thluachuak nan si nan thei lo maw Bawipa nih a ka chawnh bak ko cu siapa ka van timi siapa ek rim thei thluachuah sang tuk pei si cu ti le a ka zoh tin hi a cu bantuk bia cu ka thei bal lo a mak tuk ee sia chum thluachuah ka co tuk ee ti cu cucaah cun tahchunhnak ah na khup in hi ka su law a thei lomi cu bator ti nan hmang cu vancung pennak cun sorry kan chuih sual ti si cu ai dang ko lo maw a cheu cu vancung pennak nan pem le motor nan mong zongah nan mai vung veng vung in in mong hnawh na le dai te hi mong ko ding hi a cu motor pa ti nan hmang cu zeitluk nan ti zong a thei ni mam lo kha kha na ka khai ralring vancung pennak pe mini ka bantuk bia chim bal lo cu na chim sawsawh le nangmah chimmi bia tu na sin a kir la cu Van le vawlei hi keimah nih ka ser dih hna. Mi tangah aa dor i a sualnak aa ngaihchih i a ka ṭih i ka nawl a ngaimi hna cungah ka lung aa lawm ti kan Bawipa nih. Isaiah 66 relnak pahnih ah van le vawlei pi keimah nih ka ser hna, minung zong ka ser dih hna. Minung toi ah ai dor i tuak law Jesuh Bawipa hmai ah cun hodah khuakhat nai toidor la. Bawipa na tong kho lo na muai kho lo khuakhat nai toidor la. Toidor na nupi sinai toidor. Zei in rel huaha lomi na nupi kha mirang holh thiam lo na timi at amah sinah toidor. Na fa chim ngai lo taktak mi sin toidor. Na va sinah toidor. Cuka cu pei toidor cu kan cawn cio cu. Nan Khrihfabu i toidor, meeting tuah i toidor. Na kawl na kawl lai ai toidor mi nai cang ti lai cu. Na chung ai khum ti lai cu. Na nupi hmai hmai nai toidor khawh lo, na va hmai nai toidor khawh lo cun zia Pathian hmai nai toidor khawh la. Kha hika chim ṭhanmi cu cun kan Pathian cu a lian a ngan i ṭhawnnak in a tling. Thil a hngalh ning hi tah khawh a si lo. Mi toi ah aa dormi cu a cawi hna. Sihmanhsehlaw mi ṭhalo cu vawlei ah a rial hna ti. Mi toi ah minung hmai hrimhrim ah nai toidor la ti si. Atu kannih zong hi kan ral a ṭha tuk. Ṭihmi kan nei ti lo. Vawlei cungah minung an tam deuhdeuh ah kan ral ṭha deuh. Mifim tam deuhdeuh kan ral ṭha deuhdeuh. Khakha zi ruang dah CDC ahcun ralṭhatnak cu toidornak nai thawkmi si cu. Na ruah ning si maw si lo ka thei lo. Toidor na pem cang ahcun vawlei cungah ṭihmi zeihmanh na nei ti lai lo. Khuachia zong na ṭih lai lo. Zei zei lai COVID-19 zong kan ṭih dih lo cu. Amak toidor a sang bik mi si. Tang cem mi a sang bik ah khan cawi si cu. Amak tuk mi si cu. Kha zik lai kalan pak tak pa thluam lai mu. David siangpahrang nih chimmi ci ti. Ka raithawinak cu toidornak lungthin hi a si ti. Salm 51 rel nak le ah David khi tuk a lian ngan mi siangpahrang nih hin kei ka raithawinak cu ee Bawipa toidornak hi a si ee. Maw Pathian toidornak lungthin le na nawl ngaimi hna hi na hlaw hna lai lo ti. Rel sawh ding si lo. A cotu si kan i zuam lai cu. Hi tluk David prophet zong a si chihmi raldo a thiam taktak mi pemen lo nih hin ka raithawinak cu toidornak lungthin a si ee. Ka rel tikah ka kuai dih ka kuai dih. Kan Bawipa Jesuh Khrih cu mu tipil in a za ai. PhD kawl hna lo, doctor kawl hna lo. Ka ti tawnmi cu tipil in na zat ahcun cawnnak sami kawl duh hlah, na pastor nih in pe ko hna seh zeidah cu ka kawl in halu cu aw. Kei zong hi mi tampi nih tipil ka pe an ka hal lengmang. Evangelist pawl nih tipil pe kan rian si lo. Pastor nan nei pastor nih in pe hna seh keimah ka rian si lo ka ti. Tipil pek hi evangelist nih kan rian si lo an pek lengmang hna la tiah Khrihfabu bawi dih an kui lengmang cu. Kei ka thei tuk cang ka duh ni mam lo. Amah belte an a ka hal pengmi nih sawmli hna rawl um ul min um le Pathian nih amah bak i pekter ti an ka nawl peng ca thla ka cam ka cam i an pastor te hna ka va chim hna hnu ah khan an pastor te lung a thlil lo chom ka pe duh hna cu man ahcun ka pekmi hmanh kha mi thein pek ka duh lo Pathian le amah le keimah a nupi ti lawng ka pek Jesuh tipil in a zat tikah cawnnak le vei a kawl hna ve lo le khuidah kal ti si ahcun a taisawm ah saphaw a angki ah saphaw sahmul a rawl ah khuaiti le khabok a simi mihrut bang Johan au lengmang mi pa kha tipil rak ka pe hi an pei toidornak lang cu amak tuk mi cu phorhlawtnak nih tangah ṭhum lai sihmanhsehlaw toidornak lungthin a ngeimi cu upatnak a hmu lai. Phungthluk bia ngan 29 rehnak 23 ah nan Khrihfabu ah ai toidor deuh paohpaoh Pathian nih thluachuah pek hna an cawi te hna lai. Mi a ngaithiam deuh paohpaoh an cawi hna lai. Pekchanh nun a felmi an cawi hna lai. Bible carel mi thlacam deuh mi Bawipa nih thluachuah pek deuh ko hna lai. Piangthar tiang lawng a za lo piangthar thamtham cu hell tlak lonak lawng si ko. Thluachuah munak zong si ni mam lo. Kha Bawipa nih kan zaangfah seh. Biatak kan chimh hna, facang ci pakhat cu vawlei ah tuh a si i a thih ta lo ahcun facang mu dang a chuahter kho lo ti. Pakhat lawng a si peng ko ti sorry. A thih ta lawng ah facang mu dang tampi a chuahter ti. Johan a ngan lei nih a mei 24 ah chim duhmi cu kanmah lei kam keimah kan i tinak le hawinak in ka lian ka ngan kan timi vialte thil kan i ti kho timi vialte Pathian sunparnak a dawntu lawngte si caah hihi na thihter hna lai ti si. Kan pale cawnpiak zia thiammi nih pastor nih an kan cawnpiak tawnmi cu phayawng dan lianpi khi an van tikah a ceu deuh deuh poah ah amah a tlum ti si. Kanmah lei keimah kan i tinak pi a tlum deuh poah ah Pathian sunparnak a lang. Tahchunhnak ka chim tawn. Na fa thlennak dingah ṭang tuk duh hlah zeihmanh na tuah kho lo. Nang na rian cu rawl ul thlacam zethin. Bawipa duhning te nun Bawipa ṭhawnnak van i bochan ah khan Bawipa nih fale thlen hna cu nangmah na ṭan tuk Bawipa nan zoh la le ṭang ko si zei thlalo ti zoh ko la cu zeihmanh na tuah kho lomi ka si Bawipa lawng lawng na ti mithi bantuk na van si tikah Bawipa cawl lai hi ka hriamnam bak si cu khual ka tlawnnak poah khual ka tlawnnak poah Cucaah kanmah lei kam hi tlakter tikah kan chung nei Jesuh hong ṭhang. Hong ṭhan tikah ai dawhmi tlai thluahmah. A mak tukmi kha a lang. Cucaah zeiti hi ka hin Johan a ngan panga a hme 44 a chimmi cu nannih cu pakhat nih pakhat sinin thangṭhatnak hmuh nan duh, asinain Pathian sinin thangṭhatnak hmuh cu nan i zuam lo. A mak tuk. Minung nih hin minung sinin thangṭhatnak hmuh kan duh tuk. Sihmanhsehlaw Cathiang nih a kan cawnpiakmi cu hihi a biapi lo. Mit hmuh lo Pathian sinin thangṭhatnak hmuh hi nan i thim awk si ti cu. Ka uar taktak. Mah kha a bawmtu dingah Johan kan 12 relnak 43 zong a chim ṭhan. Minung sinin thangṭhatnak hmuh kha Pathian sinin thangṭhatnak hmuhnak nan duh deuh ti. Kei ka duh nai salo minung sinin hmuh hi. Minung sin hmuh cu tlak tuannak si ka duh bak lo. Cu nih a fiantermi cu Pathian hmai ah cun ahohmanh nan i phorhlaw kho lo ti hi a si ti. Johan kuat khatnak a ngan pakhat mi 29. Minung menmen hi Pathian hmai ahohmanh kan i phorhlaw kho lo. Tu chun hi khoi tu hi nazi pali ah nazi pakhat ka chim cang ti sau ngai cang. Saupi ka chim ti lai lo, nan ba lai mu, ka lak tak dih ko lai. A donghnak ni si le zan ah le pumnak um ti lo tikah khan mu keimah hmanh hi ka dang zong car vian ka au ve hi aw a ngei tal cu van in hi deuh ve ko u. Hi tluk i kan thlan zong chuak viar. Ka miphun nih hin thluachuah co na seh, thleng na seh ti kan duh i rawl kan ul i thilo nung lo i nazi pini na phung ka chim i a ngut hna rak ngu zuar ahcun thil dawh buai tuk cu aw. Pulpit cung le kan in hmu hoi hna cu aw. Amah belte cu rianṭuannak ram si le nan ngut zong ah poi lo, ngu ko u. Evangelist pa pakhat cu a puar to le a ngumi cu dirter hna ti si. Silole a lawiter hna ti si. A hlan kei cu vancung pennak ka pemh cang le a hngilh ko poi lo ka ti ko hna. A cheu cu ngeih men san nan tlai lo hi ka ti ve hna le mu. Kan dang zong car viar ti din caan hmanh nei lo kan chim ngeih men san tlai lo zei mi thluan nan hmu ko la tiah kan i co pomi zong um tawn ve. Cathiang nih mifim mi hna fimnak cu ka hrawh lai i cathiam mi hna hngalhnak cu kan hon lai a ti. Cucaah cu nih a fiantermi cu khuazei ah dah na sila cu nih cucaah cu nih cun nan mifim hna cu khuazei dah chiah hna, nan cathiam hna zong cu tah, vawlei fimnak in bia-al thiam hna cu tah, vawlei fimnak hi cu hruh a si ti kha Pathian nih a langhter. Minung nih amah fimnak in Pathian hngalh khawh lo ding kha Pathian nih a rak tuah, a fimnak in a rak tuahmi a si ti hika hin tawifiang te kan chim si ahcun scientist an si zongah anmah fimnak luklak in Pathian hngalh khawh lo ding kha Pathian a fimnak rak tuah, a rak thuh. Hi nan cathiam hna, nan mifim hna timi tu cu mipiang thar lo, Pathian um lo timi pawl mifim ka chim duhmi si ko, tawifiang si ko seh. Pathian thei lomi mifim pawl, hell ta ding pawl ka chim duhmi si ko. Le ka chim ṭhanmi cu ka van uar ngaimi cu hi kong ah hin palh sual hrimhrim hlah u. Nan lakah ka fim tiah aa ruatmi nan um ahcun ka chim duhmi cu hi vawleicung fimnak in ka fim tiah aa ruatmi nan um ahcun ti ka duhnak a si. Mifim ngaingai a si khawhnak hnga mihrut ah i cang seh tiah Korin kuat khat a ngan pathum a hmeriat ah kan cawnpiak. Mifim ngaingai na si khawhnak ah mihrut ah cang ti. A mak tuk. Kan Bawipa cu vancung fimnak vawlei fimnak a nei dih. Mihrut me lawh tuk cu. Mi ke hme mi ke hme ṭawl cu. A cil men chak cu. Tu bantuk in thah ding in nangmah le keimah vancung kainak ding an hruai an tuk an den ah awn au lo tin mi cu vancung ralkap au hna lo mi cu a zulh peng hna mi cu hru me lo tuk cu sal sinak ai thim dih cu aw amak tuk. Mirhu dah cang ta seh ti. Nan Khrihfabu ah ai toidor cem paoh Bawipa nih an cawi te ko hna lai. Ai phorhlawmi paoh cu nan tla cuahmah ko lai. Cu ruangah Jesuh Khrih kong Bawipa prophet Isaiah nih a rak phuan tikah Isaiah 42 relak 19 ka sal nakin a mit caw deuhmi an um hnga maw ti. Hi tluk a fim hi a mit ai cawtter. Ka thlahmi ka lamkaltu nakin a hna chet deuhmi an um hnga maw? Kan Bawipa Jesuh nih pei dawh tuk in vawlei cung a langhter cang cu. Cucaah Jesuh nih lawmhnak bia chimmi cu zeidah chim? Matthai ngan 11 a hme 25. Khi caan ah khan Jesuh nih aa thawh i, Maw ka Pa, van le vawlei uktu, a fimmi le cathiammi hna sin na thuhmi kha cathiam lomi hna sin na langhter caah na cungah kai lawm. A si ka Pa, cucu nangmah nih siseh ti na duh ning te a si ti Jesuh bak nih chim. Hite ka co ve. Co bak ve. Toidor ka co, mi ngaihthiam ka co, dinnak ka co, nawlngaih ka co. A thluachuah ngan tuk. Le ka chim duhmi tu cu kha lio khan anmah background an rak chim. Atu kan chan ahcun cawnnak a sangmi PhD doctor lami zong vancung pennak a pemi an um cang. Ai toidor min tampi cang caah ka cu mah nih ṭhen thiam hau lai mu. Hi lio caan ahcun mifim le cathiam mi hna sin na thuhmi kha cathiam lomi hna sin ka langhter ti. Le khakha vancung pennak hi siangkai lomi zong nih co khawh, cawnnak sang tukmi nih zong nih co khawh, nu zong pa zong habu nih co khawh si ti kha langhter. Mifim mi nih cun fimnak bia an chim i a hmaanmi bia kha an kaa chung na chuak. Kha. Salm fung 30 le fung 7 relnak 30 ah Pathian min man pawl vancung pennak a pemmi pawl hi an dir tikah hin bia an chimmi hi a fim lomi a kan fimter dih. Kan pem khawh lomi a kan pemter. An aw hi Pathian nih thluachuah pek ciammam cu. Kan hmu a kan kauhter dih. An chungah Bawipa nih umpi hna caah an van chimmi a theitu vialte thluachuah kan co. Cu bantuk minung pawl zeidah zei bantuk dah an si ti? Cu bantuk minung pawl cu a Pathian nawlbia kha a lung chungah a chia zeitik hmanh ah a kaltak bal lomi kha an si ti si ko. Pathian thlarau bia nih hin Bible nih hin kan chung vialte uk selaw kan dir tikah kan i pal tikah hin Bawipa nih nai pal ti an cawnpiak lai. Cu bantuk i a kaa chuakmi paoh Bawipa nih thluachuah pek. Vawleicung mi vialte theimi nih online he Facebook he YouTube he hmai to ngaimi zong nih thluachuah an co lengmang mi cu a Pathian nawlbia kha a chungah ai chiah zungzal mi a kaltak bal lomi si ti si. Pathian bia hi cu pemh ahcun sui le ngun diamond inn le lo tangka vawleicung fimnak vialte ṭha deuh ti. Amak lolo khi si ko. Cucaah hi ka han chim ṭhami cu a tawinak in ka van kal lai i nan lungput cu Khrih nih rak ngeimi lungput kha siseh cucu hi a si ti. Philippi a ngan pahnih relnak panga nan lungput cu Khrih nih a rak ngeimi lungput kha siseh cucu hi a si. Pathian sinak kha a ngei zungzalmi a si ko nain hramhram in Pathian tluk si awk cu awk kha a rel lo ti. Cha chairman tlin ka za tuk cang nan an ka la bal lo ti si lo. Phungchim thia ka za tuk nan an ka thim bal lo ti khi si lo. Bawipa nih a za ri lo a ti. Pathian tluk sinak si khawh tuk ding si ko nan si ai tim lo. Kan nih cu dirhmun sang kan i cu duh tuk. Uktu si kan duh tuk. A hau lo. Minthan zong kei ka hau lo ka ti ko. Pathian lawnglawng hi kanmah hmang in a minthang ko seh ca. Cu Bawipa nih thluachuah a lianngan tukmi hmuhnak cu amah lungtho te tun cu vialte cu a hlawt dih i sal sinak ai lak ti nangmah le keimah sal sinak le lak duh ṭung lo. Sal sinak ai lak a ti. Amak tuk. Minung bantuk ah cang i minung mui in a lang. Mi toi ah ai dor i ti Jesuh Khrih pin mi toi ai dor cu nawl ngeihnak lam ka thi tiang an zulh ti cu vailam ta cu an khenh tiang bak khi a pa nawl a ngai bak. Tuchan mi piangthar nawl ngai lomi lawng te kan si dih. Nawl ngai mi an tlawm tuk. Ka chim cang ni zan ah kan zuatmi uico hmun an eitu kan theh kan nawl ngai. Cawm nih kan nawl ngai. Mi piangthar nawl ngai lomi lawng te duh paoh khuasa kan tam tuk. Nawl ngai tukmi hna co ding kan co kho lai lo. Kei ka zum lo. A van chimmi zeiti mi toi ai dor i okay vailam cung thihnak kha ti hi ruangah hin cunglei a sannak bik hmun ah khin Pathian a cawi i min vialte lak i min cungnung bik a um bal lomi min a pek van ah a cawi ti hi an pe fian dih ko cu. Hi tluk milian ngan Pathian sinak a neimi minung sinak zong a neimi hi ai toidor sal sinak ai thim i vantawng a cawisan bantukin kan nih mi piangthar vialte ai toidor mi paoh kan cawisan lai. Toidor cu kan thei ko mi cu kan tuah kho lo. Mi ai toidor lai. Rawl ul lengmang mi Bible cu thiang rel mi toidor a kawl peng mi na co te lai. A kum ara a kawl tuk mi nih tuan deuh nan co lai. A kawl lo deuh mi nih tlaipi nan co lai. Kha si ahcun ka hin tawinak ka van kal lai. Sau cang. Marka ngan pahra relnak 42 ah. Cucaah Jesuh nih Marka ngan pahra relnak 42 cucaah Jesuh nih an dihlak an auh hna i vawlei cungah cun uktu bawi hna nih a uk in asala uktu hna nih an ukmi michia hna cu a lal in an lal hnawh tawn hna i hruaitu hna nih a uk in an uk tawn hna ti kha nan hngalh. Sihmanhsehlaw nannih cu hi bantuk hi nan si awk si lo. Mingan si a duhmi cu nan sinum si awk si. bawi cem si a duhmi cu nan dihlak sal a si awk si ka ti a ti. Cu ruangah cun innchungkhar karah pa bik cu sal sinak ai thimi nan si lai ka ti kha. Khrihfabu chung i hruaitu vialte cu ai toidor bikmi kan si lai ti si. Kan ram chungah hruaitu vialte nih toidor hmasa thau lai. Innchungkhar ah nu le pa nih Khrihfabu ah upa nih toidor hmasat bik hau lai. Bawipa bawmh hau. 45 nak zawn ah cun 45 nak zawn ah cun zeicahtiah mi fapa hmanh hi rianṭuan piakmi si awkah ka rat ṭung lo ti. Vancung ah a ummi a lianngan tukmi Pathian hi a fapa vawlei van thlah tikah vawlei hong ṭum i nanmah nih Bawipa hong ṭum tiah ka rian ṭuan piak ding ka ra lo. Nanmah nih keimah hi nan bawi ṭuan ding le nan rian ṭuan ding ah ka ra lo. Midang rian ṭuan piaktu si awkah le mi tampi tlanhnak ca ding i ka nunnak pek awkah pei ka rat cu ti. Vawleicung mi vialte nan sal si dingah nanmah hel ta dingmi vancung kainak dingah hin nan tuah kho lomi vialte tuah i vailamtah cungah ke i thiri khenh hnak i feilianpi khenh lui hling luchin namchih kut i khenh keng ah voi 40 man cikcek i tuk dingah ka ra ti bak si ko. A cui nang le kei tlawmpal te kan vai phorhlawt khawh ning hi vancung pennak pem lo si cu. Vancung pennak a pemmi phorhlawt khawh si lo. Nai phorhlawt cici na chung nih rem la lo kan hi. Phorhlawt a huat bak nih kan huat cu. Keimah ti na huat tuk kan hi. Mi fapa man nih rian ṭuan piak mi si awk rat ṭung lo. Midang rian ṭuan piaktu si awk ah le mi tampi tlanhnak ca ding kan nunnak hi zuah lo i tha ding bak ah pei ka rat cu ti. Amak Hi thawngṭha na theih hnu zongah phorhlawh ruamkai um ding si ti lai lo. Cucaah Mathai ngan le riatmi pakhat ka chimmi kha cu caan ah cun a zultu hna kha an ra i vancung pennak chungah hodah ngan bik hodah lut lai ti lamkaltu nan hal tikah nanmah nan si a kan ti ru lai ti in ti no ti hna lo. Nannih cu nan i thlen ta hau. Ngakchia lungput nan neih ta hau. Thinlung a thiangmi, ai toidormi, mi sualnak ai cinken lomi, Pathian hi pakhatnak ah chiami nan si ta lo cun nan lut kho mi ngan nan si kho lai lo ti si. Cucaah zeidang zeidang vialte nakin Pathian pennak le Pathian nih zeidah tuah hna seh ti a kan duh timi kha biapi deuh in ruat u law nan herhmi vialte ti a dih kho lo ti lomi vialte an pek ṭhiamṭhiam ko hna lai ti. Vancung pennak ah cun ai toidormi an lut lai, toidor na hrinmi cu ngaihthiam nun, toidor nun, a nawl ngeih, dinfelnak vialte kha Bawipa nawl ngeih cang ahcun ai pehtlai dihmi si. Tuchun ah a donghnak te chim ka duhmi cu nithum zan in tuzan lei tiangah thawngṭha ka chimnak ah Pathian duh lomi ka chim sual ahcun Pathian nih ka ngaithiam seh law nannih zong nan khua chung a ngei nuam duh a nuam lomi ka chim sual ahcun nannih zong nih ka ngaithiam ve u. Zeiruangah ti si ahcun khual ka tlawnnak kip ah minung pakhat ngaihchiatter ka duh lo. Pastor ngaihchiatter ka duh lo, member ngaihchiatter ka duh lo. Cucaah cun ka chim sualmi, ka rel sualmi um sual ahcun Bawipa zong nih ka ngaithiam seh law nannih zong nih ka ngaithiam ve u, kan nannih zong nih ka ngaithiam ve u ti kha kan nawl duhmi hna si. Tuzaan ni toidornak vancung pennak cu Thiang Thlarau pekmi toidornak timi ka chimmi hi a bia neitu Pathian nih zungzal caan thluachuahnak kan pek piak ko seh.